router esithi anikabikho ready for unqophisa ngoku ulungile ngoku uzalilayitha ikhandlela and ulilayite ngenyaniso nangenhliziyo ucela uThixo uThixo uyacela akoyisele azange udala unazo izinto ezi kodwa lo umsulwa unje wazifumana apha emhlabeni so mcenge uThixo uyacela akoyisele kuzinto zonke and sivile sithi ubungozi bokunqophisa uhananisa ubungozi bokunqophisa unganyanisekanga niyandiva nabazalwane ndifuna nithi nadanifaka ndimcacisele ubungozi bokunqophisa ngonqaba ubona umamhlaba enqophisa nqophisa ulungelene nonqophisa noThixo because uThixo uzathi uyamdelela awunawunqophisana naye usakuqa amahlahla awunawunqophisana naye usakuqa amahlahla athi nqophisa umfunga uyazi uba uzawuhamba from namhlanje uzawuthatha umnqamlezo wakhe from namhlanje akho Thixo bambi onokhonza bona from namhlanje sithathele uThixo oza kulawula impilo yakho sekuvalekile sekutheni sekunenduli kunentoni kodwa uThixo ukhona uyozowufulela and ezo stumbling block uzenzela ukuthi ufunde ebomini akathi uThixo xa ke senza izinto kuwe kuhlehla izinto akekho ukhona cha umntana kuyamthanda uba makagqithe ezintweni so that azobona ukholo lakhe azofuna ukholo lakhe so makungathi wena ufuna okuhle kuphela kuThixo konke kuzawuza kuwe cha kufuna wena ngedolo lakho phakathi ukuthandaza uwoyisele into yasemhlabeni ungaphili okwasemhlabeni uwenze intando kaThixo wenze into uthatha ijoko kaThixo noma ithwala ijoko kaYesu umthatha umnqamelo isebesithini sebesithi niyambona nami ethunani esho ngomnqwazi ojijekileyo ube uthi anduboni mina ngibona isida kuphela kaThixo haleluya aba sizolungisa inhliziyo zethu asijaji nobe bekwenzile wakwenza kodwa ngoku ubonile kurongo uze emnqamelezo uzozinikela kuThixo uzothi uzoqela intethelelo uzonqophisa noThixo akoyisele kulendle kulonyaka azawuqala lonyaka za angafani nonyaka opheleyo mhlawumbi ngento ezenzekileyo uzinqobile wabalapha ungahambi wedwa buhamba noThixo and ke ngoku mayingabi inhlalo yokwenza ukuthi njengoba besinqobisile kulonyaka kupheleyo nanamhla hayi wethu siyanqothizwa mali ecaweni hayi ke no yiba lemini ngonqophisa uzazi ba uzonqophisa ecaweni so ngalo mazwi because andifuni uba because xesha lelisendithathile ngalo mazwi ke ndawucela utata umfundisa la intela nilayite ngakhandela wenu neli yabulithenge phasi elithathwe ngomnye umuntu layite ikhandela ikhasi yafana ngokhandela linye liyafana ngacela wathi awanathi kawalayite phuma kwamayimali akadi wabothixo akekho Ngoku sinqobisana noThixo ngoku sikwistage sokugqibela ndicela ubu-seriousness makubonakala uba uthetha noThixo ngokwakho ndicela ubu-serious noba uthini osecaleni kwakho sumhoya niyandiva abazalwane ndicela ngosinqobisana noThixo masingamdeleli uThixo yes mama
Communicate noThixo ngoku. Sasenye stage ngoku esasihlali. Suthethe emlomeni sisi. Suthethe emlomeni. Layita nje ikhandlela kuphela. Ungatsho ke na. Udade athandazele i-challenges sabantu abatsha. Yeah. Esalo ukuthi abuyise ithemba. Seliphelile ithemba. Sibabuyise, sibathembe. Ixesha udade ukuthi abapha amandla lokuthi babuyele kwimfundiso zabazali babo. Babuyele kwimfundiso zabazali babo. Sizawunikezela udade athandazele ulutsha lakowethu. Sithembile Thixo wethu namandla. Sazi wena wedwa Nkosi Thixo wethu namandla. Siyazi Nkosi ubahlanganisa abantwana bakho baqoqe ndawonye. Ungenalike ngabo Thixo wethu namandla. Sithi thatha indawo yakho Nkosi phambi kwethu Thixo wethu namandla. Thatha indawo yakho njengoThixo ezimpilweni zethu Thixo wethu namandla. Ndizomela ulutsha Thixo, ndizonxusela ulutsha Thixo wethu namandla. Khawusibuyisele Nkosi endaweni yethu Thixo wethu othembekileyo. Siyazi Nkosi singabantwana Thixo wethu namandla siyahamba endleleni. Senze sikuthembe Nkosi, sihambe nawe ngamaxesha onke Thixo wethu namandla. Nceda ungakholwa kwethu Thixo wethu namandla. Hlala kuthi ezinhliziyweni Thixo wethu namandla. Masilawulwe nguwe, masikhangelwe nguwe Thixo wethu namandla. Sibambe ngesandla sakho sinamandla Thixo wethu namandla. Iba sisibane phambi kwethu Thixo wethu. Sithembe wena wedwa Nkosi, sithembe izwi lakho. Izwi lakho linamandla, izwi lakho liyaphila. Like laphula imithi yemsedari.
Thixo wethu othembekileyo, siyalithemba, siyakholwa. Kodwa nceda ungakholwa kwethu Thixo, ngoba ngaphandle kokholo asikwazi ukukuvuyisa Thixo wethu onamandla. Ngalo mzuzu uchukumisa Nkosi, kulakana nakulakana Thixo wethu onamandla. Bambulutsha Thixo wethu onamandla, lungatshabalali Thixo wethu onamandla. Siyalahleka Thixo wethu onamandla, uSathane uyangena, kodwa sithi namhlanje akanagunya ezimpilweni zethu. Sithi moya ingcwele hlala ngokwakho Thixo wethu onamandla, bakulawula wena Nkosi, sanele Thixo wethu onamandla. Thixo sazi wena wedwa, sazomnye uThixo, moya ingcwele iba nathi Thixo wethu onamandla onke. Siyazi Nkosi, siza kuwe moya ingcwele, zonke izinto ziyenzeka Thixo uthezwini lakho Nkosi, abathembela kuwe Nkosi abadaniswa nangalo mzuzu Thixo. Senze nathi singadanisi wena Thixo, singadanisi bazali Thixo wethu onamandla. Thixo wethu othembekeleyo, siza kuwe namhlanje, sithi yiba nathi Thixo wethu othembekileyo. Siqoqe Thixo wethu onamandla, usityathe moya ingcwele Thixo wethu othembekele. Sithi hamba nathi moya ingcwele, siyakwazisa xa sinawe sinako konke Thixo wethu onamandla. Ungenza konke Thixo wethu onamandla, ungenza konke Thixo wethu onamandla. Thixo wethu othembekeleyo, makwehle thina, kunyuke wena Thixo wethu onamandla. Makwehle thina, kunyuke wena, makwehle thina, kunyuke wena. Nkosi.
Ngenxa yexesha eli ithuba before ndiyise kodata ndizawunika nje one of my bishop guys athandazele ebintwana, athandazele oomama bafane noomama baseBhayibhileni kuba kaloku umama upowerful. Umama uyazitshintsha izinto. Umama xa efuna ukuchitha uyachitha, xa efuna ukwakha uyakha. Ndicela umoya kaThixo asebenzise one of my bishops ezivayo ebona ukuthi ingasithandazela ukuthi namhlanje kule mithwalo kule minqophiso yethu sishiye inatsika inhliziyo ezimbi, inhliziyo zenhlebenzwane, inhliziyo zongayithandi into enhle, inhliziyo zokudiliza. Athandazele nemizi yethu, imitshato yethu edilikayo. Athandazele ukuthi omama bahlale bengomama bathobeke, bangabi ngodade emizini yabo. Athandazele njena ukuthi inkonzo zikaThixo mazime, engekho umama ngeke ime inkonzo kaThixo. Lapha athi ngenkonzo ekhethwe nguwe ngokameli ngalo mzuzu besiyolungileyo mthetheleni sichukumisa umququmelo wengubo yakho mesiyolungileyo sisithi khalimela moya ngendawo mesiyolungileyo sithi khalimela imitshato yabantwana mesiyolungileyo uthi imitshato yethu yaqhekeka mesiyolungileyo mthetheleni uthi ngenxa yenhlebendwane mesiyolungileyo mthetheleni uxolo uthi sicela ukhalime mesiyolungileyo mthetheleni uxolo athi kwindawo esihlala kuzo somadinga somathamsanqa uthi sibeka wena mesiyawokulunga uthi sibeka wena mongameli uthi ukwaza ngoba siyazi ukumaxhoba yakhawuleza athi izinto eziphangiwe zakwaThixo sixela wena athi mesiyolungileyo mthetheleni uxolo kule njikiti ingaka mesiyolungileyo uthi abantwana bethu betshaya idrugs uthi abantwana bethu bengafumani imisebenzi kodwa ngenxa yegama lakho mesiyolungileyo uthi sinethemba loba uzawuvula ngenye imini uthi sibiza wena kule nkonzo uthi sibiza wena kule nkonzo inkulu kangaka athi inkonzo ekhethwe nguwe mesiyolungileyo athi inkonzo eyaziwa nguwe mesiyolungileyo uthi ndibeka iinkokheli kazi zale nkonzo uthi ndibeka iinkokheli zale nkonzo ndibeka oomama bale nkonzo ndibeka oodade ndibeka abazalwane ndithi mayikhule le nkonzo
uthi mayikhula la nkonzo ibheke phambili ndicela inhlebethwane ingabikho kule nkonzo athi ndicela ubuhlebethu bube ngaphansi athi ndicela sizimisele ngale nkonzo athi ndiva kabuhlungu athi ndiva kabuhlungu ngale mini nkulu kangaka mhlawumbi abanye abantu bebenqwelela le nkonzo kodwa abakwazanga ubakhona ngale mini ndicela wena somathini cela wena mesolungu asiceli mntu asikhankanye igama athela umntu sikhankanye igama athi likayesu lona athi ezasindiswa ngalo athi ezantsi emhlabeni ithi incwadi yeBhayibhile athi ithiye umntana ukuze lilandele athi gama nanamhlanje kuthiwa nqophisana athi noThixo sikhalimela uSathana athi ophethwayo athi sikhalimela athi umoya ongendawo athi siyakhalima athi namhlanje siyakhalima bazali